matut deyo pa Acholi. Ka kiwaco ni deyo pa Acholi, nongo wan owaco ni ngo? Nongo neno watye kwene macalo wan Acholi. Acholi macalo kaka obedo kaka acel ma cung kene i yo madwong kun guti madit loyo ma Acholi cung iye en aye woro. I jami ducu i paco ducu ma Acholi bedo iye gin giketo woro telo yo dong woro en aye doro jami ducu ma tye i kwo pa Acholi. Acholi wore kekene, Acholi woro jiranine, ka weko Acholi dong matek. Tin macalo Acholi watye ka neno apokapoka tye i kiti ma onongo Acholi kwo kwede ki dong kiti ma Acholi tye ka kwo kwede kom kare-ni. Apokapoka man ducu ma tye ka bino-ni dong kelowa ka dongo duru ni watimo wunu nining wek waroco wunu paco, watimo wunu nining wek wadoko wunu ka kwo kwo ma nongo watino ka waka iye. Tin ka wan oneno matut, an amito ni akel lok man bot wun lutwa ni macalo kaka wacako rwenyo i yo madwong. Gin me acel ma Acholi ocako rwenye iye i kom kare-ni aye kite ma Acholi moto kwede dano. Moti i Acholi nongo tye ma lubbe ki age group moni. Labolle, latin matidi moto latin lawote ni jal kob ango? Ento latin matidi pe twero moto dano madit ma wiye kilwar ni jal kop ango. Ento ka in tin idwogo paco, ibinono dwogo kit dano. Wa latin matidi ma onongo ber obed ki woro i kom dano madit omot en i yo me mwolo ma nyuto woro. Latin moto dano madit ma acel labongo rwo piny, labongo gungu piny, labongo mwolle. Me aryo latin tiyo ki leb ma pe tye atir. In ibino itye ka moto dano muteggi maber ilwong ni kwaru nyo adani itye ka motone ni Mego kop ango? Eno ni pe kit Acholi. Itye ka moto ladit mutii ni jal amoti ba ci in dong inen jalle ba jal eni nongo latin mwaka 14 tye ka moto mwaka 80 ni jal amoti. Wan orwenyo now rweny ma wan watye ka rweny eni mitte ni kiyub pien i Acholi latin nyako onongo ka onongo dano mo madit en mwole piny kulu wiye ka moto ki woro apwoyo coba apwoyo riba ento in inen litino ma kom kare-ni ka gitye mot ee mege tye eno. Mego amoti eno, enoni dong pe dong nyuto dong woro. Ento ma dong lit loyone ni tye ka dugo kitwa. En mego be ma gimoti mego amoti eno, en be gamo jal amoti ci nen jalle, jalle nongo mwaka 12. Atamo ni ber wadoko wunu cen ka roco kit wan wamote wunu kwede wek onyut apokapoka ma tye i kin wan ki kaka mukene, ni wan omote ma lubbe ki ditowa, ma lubbe ki rwomwa. Ka oo i rwom me jo, kit gimote kwede tye. In io ka itye ka rwatte ki maru, itye ka rwatte ki pa oji, in imwolle ka onongo itye i wi lela in icung woko, imoto paka gin kato ka in ito i wi lela ka in imedde ki ngwecci. Ento tin dong inen oo ba ka orwatte ki maro. Ee mego. Apwoyi eno tye ka moto maro. Mwole bene pe, ngwec ocito medde anyim, ci macalo Acholi atye ka neno eni macalo goro madit ma mitte ni waroco, ka wabiroco kiroc ki ada, kiroc ki lok ma miyo. Ki dong tye leb mukene i Acholi ma mitte ni kiyub. Wabiyubo leb ego-ni nining? Acholi tye ki leb ma kiloko pi kare moni, kiloko ki jo moni. Acholi tye ki leb ma kiketo i kine wek okubi wek ka in itye ka lokone ilok gin ma telle dok telle tum. Labolle, an amito ni an ami man jalo opiyo, pingo pe wacito atwomo pii? Meno onongo kite acwali eno, meno i level pa opiyogi nongo Okello tye ka waco ki opiyo ni pingo pe wacito ka twomo pii? Ento i cawa-ni bulu ma kom kare-ni oloko lok eno-ni. Jalo piyo pe ni dong pi dong kiketo co wek dong lok nongo dong okubbe wek owinye mamit pingo pe ibin wacit ka twomo pii pingo ibin wacit ka twomo pii en dong acoli kwo. Ma kite ka kiwaco ni in igony ki leb muno, pingo pe ibin wacit ka twomo pii? Why don't you come and we go and fetch water? Ento moni manyen-ni wagonyone tek. Pingo ibin wacit ka twomo pii? Pe gonye. So, rwenyo eno-ni tye ka dugo kitwa. En woro ma tye ka dugo pe oweko kite ma latin loko kwede ki ladit, kite ma latin lwongo kwede ladit, lwongo i yo murweny, lwongo en ma wan jo mukene tye i dogwa jwi ni baba, mama-ni nok i dog litino. Zei, mego, odwogo dwonge i dog litino ma kite ka in ioro oweko an adok i labol Kucaya George mumiyo labol i kom litino ma gicwalogi ka lubo kor lamegigi. Kite ma litino oloko kele ki ludito, ludito pe omiti niang, abiko ludito wa tin pud pe guniang. Ni Zei oorowa ni wabin wanen lok kom Cisto cap cap, abiko ni watin ludito pud pe guniang. Ento watye ka ye tye ka donyo i kwowa, tye ka dugo kitwa, en en eni pe gin maber. En gin acel eno-ni, ka wan oneno kiti ma Acholi rukke kwede, Dongo lobo gire tye, alokaloka i kit me ruk tye, ento Acholi ruko ruk ma nyuto woro. Abolo labol man i kare ma atye ka lok ki bulu. Awa ineno nyangkole loyo wa i lok me ruk pien latin nyako ma pud pe gange rukke mapat. Ka okato i kin dano kingeyo ni eni pe gange pien kite me ruk tye. Ento wan i cawa-ni macalo Acholi, wan odonyo i ruko ruk ma tye ka rwenyo wa miti ki i kom co, tutwalle wek alok i kom litino anyira, tye ka rwenyo wa miti ki i kom co i kit me nongo litino anyira. Pien i Acholi ka ineno latin nyako ocito ka myel, awobe bino madwong. Bino madwong-ngi gibino ka ngiyo me acel kit del kome pwot kwede. I kin del kome ma kineno obedo eme, kit ma latin nyako enoni wiro kwede pyere. Ento in ineno litinowa ma gin gimyelo-ni nongo oruko leggings wa i conge ento marina tye wa malo. Wun dong myero wan wunen ngo? Ngo ma dong kiboo nyo kimayo i komi wek olwong miti wek kimak cingi? Wan dong onen ngo? Man obedo dong can ma dong wan dong wacako dok tenone. Latin nyako Acholi ka otweyo kore, tweyo kore ma nyuto ni eni dong kite tye kuman. In ma ibicito bote-ni, ne ingeyo ni eni dong latin nyako ma dong oromo abalo pa nga. Ento nen litinowa ma kom kare-ni, cakke pud ocako gulo agula. Nongo aruko twon kilega mo. In latin nyako ma dong in inywalo itye mego, itye ki litino, laruko kilega ma nongo oteno tunone bedo wai kiteno ki tal mo. Eni pe gin maber. Now, en lok me ruk acel-li oweko worowa i kit me bedo i Acholi olokkeo. Ena ni latin nyako mwolle bedo i ngom mamwol ka dolo tyene keto i wi lawote ka keto kacel. I cawa-ni in inen kit litino anyira-wa gin gibedo kwede. Latin nyako bedo labongo woro. Yes, iruko long, ento wan wangeyo in macalo nyako, bed ki woro, bed imwolle. En latin nyako bedo ma pyem apyema ki latin laco, lok me bedo i ngom tye ka rwenyo, bedo i ngom pe dwoko rwom pa dano. Bedo i ngom obedo lanyut me acel me woro, me aryo me pwony maber, me adek ni atye ka winyo lokki nyo abino ka winyo lokki. Ento latin ma bedo, bedo wai laco ma nongo okare ma ka tye ka nyero latin nyako ka tye ka nyero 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 moni ma ka nongo adara pud kwo nongo waco ni kong dong ia ki kany ci inyer ki woko ka ityeko ci iducu. Nyero ma pe kelo kit woro mo keken i kwo pa dano. Ena ni latin nyako ka kitye ka lok kwede in imwolle ke iwinyo lok tumo Ladit lok acel nongo en oloko 12. Gini dong odugo wa i kom litino mon, pien ni en dong odongo kumeno, ka onongo ot ma mege ocito i ot ma mege, meno dong atwom kor. Woro pe, dayo cibo piny ni apwonyi do apidi. Winy kit igamo kwede. Gamo lok ma in dayo, idolo giri i cingi-o, ci dong iwinyo dayo mukene dong waci aa atemo ba ongaya-o. Langol kop oyot waco ni mego in ipe ka tic, in ipe ka konyo ngadi, ento in pe icito bot mego me niang kit en tye ka yelle kwede me loko kwo pa ngat eno. pien odongo obino ki kite moni ma en pe mito ni olokke, kun giwaco ni meno aye kwo manyen. Latin nyako mo kibipenyo i workshop mo kuno kany ni in ityeko univaciti i caa-ni, ityeko master ma megi-o, lok me ot ko Nia ot dong nen calo abicako neno i kine mwaka 35 amito ni kong bene abong wi lobo. Kadi ito ki mwaka 34 ngo, nongo pud ito ka bongo wi lobo ma. So kodi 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 tam moni tye i wi litino ma mitte ni kiruc. Ka pe kiruco tam enoni ci litino rwenyo. I cawa-ni en ki kodi cam ma wan ocamo ki kwo ma wan okwo ki lok me family planning ngo gini tye litinowa mukene ma gitye ka nongo agikki me yo me nywal ma nongo mwakagi pud pe oo wa pyerangwen nongo menopause ogoyo ci in pud imito bongo wi lobo ibico wa otyeno ci kit woro ma in inyuto bot ludito obedo gin ma pire tek. Neno i komi ya, latin nyako ma mwol, latin ma wor, ka tye ka lok ki ladit, loko ki dwon ma piny. Ento in ladit tye ka lok kwedi, imito ni megi ired areda. Oweko wa kit me lweny i kom kukukuku me ot, acol orwenyo Pien Acholi macalo kaka onongo gin giyubo ot, ka oyubo ot mulongo ci poko i ot-to ci ka ma col-li en lwongo ni tyelo. Tyelo eni Acholi waco ni tyelo obedo ka kano mung, mung madwong. I kin mung enoni. tye iye cobo kukukuku labongo weko dano ma woko nge. Ento watye ki litino anyira mukene ma ka dong otugo lok ki i ot-ti, dong iwinj dangene i dyekal. Wakony pa tyelo tugo pe i Acholi pien lok man ober nongo kicob ki i tyelo, Acholi tingo bino rac i dyekal. I dyekal eni dong wa larok winyo, dyekal eni jirani winyo, dyekal eni wa litino winyo. Litino winyo gin ma nongo ber nongo gin pe guwiny. Latin ka tye ka dongo i paco, gidongo gibedo i kit mwakagi wa kite ka kicito ka buto. Pe ibinongo ni Acholi ye ni latin mwaka aparabic-ci gucit gurib ka buto gin ni latin mwaka abongwen. Acholi ye kur pien behavior pa latin mwaka aparabic ki behavior pa latin mwaka aparabongwen pat tutwal. Ka in iketogi kakare acel me kwo kakare acel, buto kakare acel, iroc anyim pa latin mwaka abongwen-nu pien obicako neno jami madongo ma latin mwaka aparabic timo rwenyo anyim pa latin enoni. Oweko tim ka wan oloko i kiti ma dano loko kwede dugo cen bot wan lunyodo ni wan mono watye ka tiyo tic muromo me pwonyo litino matino-ni wek odong ma nongo ngeyo kiti maber en olok kwede, awene maber en oloki, ngo maber en oloki. Ca mukene gaps bene tye bot wan ludito. Nen wan kare ca ma wan odongo, onongo wan obedo kiti kwir wang o i ot ci kiboko ododo. Ododo ma Acholi boko obedo ododo ma ka kiboko i dyewor me acel mukene gengi wa lac i ot pien obibi obibinio ma in lac i ot ngeyo mukene gengi lak i dyewor ento in iwiny dong ododo ma kom kare-ni. Litino giboko dodoba ni apwoyo gumako lurem gin obibi, apwoyo nongo goyo Rolex i nyim ot yat laco, obibi nongo cato tyang. Eni eni miyo lworo ango? Pien ka dong apwoyo ogoyo Rolex ci dong dano dong ber gucito camo Rolex dong. Enoni dong pido ododo. Koc mukene ma ka kiboko miyo in tam matut wek iniang tyene. Ento in dong iwiny koc ma kipoko kom kare. Kiloko tyene-o pien kimito ni answer-ne obed kun nongo lubbe ki jami manyen. Enoni pe tye ka konyo litino weko litino watye ka julogi nyo weko gin gijulle me bedo litino ma miyo, me bedo litino ma i anyim gikonye, me bedo litino ma giniang gin ma leb munu waco ni ece. Ma in labok ododo maber, laco ece maber tutwal pien tamo matut. Ma ka in iwaco ni co ece lok kom gin eni, en wiye ringo very fast. Coyo ma in keken ii bedo yom. Ento ka dong tin apwoyo dong ocako goyo Rolex i nyim ot yat laco, ci dong nongo wan dong pe dong ka boko dodo. Wan dong watye dong ka boko gin ma wan oneno ci watamo ni wa quoting macalo ododo. Meno tye i kin peko mukene ma wan watye ka nenone i Acholi ma mitte ni kidok cen wek ka kibiloko gin moni, kilok gin ma kelo alokaloka. Lok me gwoko ber bedo paco. An man dong an aloko with authority. Kong in idong oduro ni gin mo tye timme i Acholi kom kare. Ka ma olo cwinye ber ber ci obiyabo wang ot-ti mo matidi ka neno ka wun wunen. Mukene medde ki nino. Oweko Acholi kibino kineko i ot wa ngat ma kato woko ka defending peke. Kit i kare ca ka in iwinyo bila ni tap nongo in ikato woko ki tong i cingi. I caa-ni ngat a kato pe. Ki dong cim ma dong okatti eni, i caa-ni peko mo keken ma tye ka timme, miya ka cito ka miyo kony me lweny i kom bal enoni, i kom peko enoni, acwele nongo tye ka mako nongo vidio. Pien mito ni icit i TikTok, mito ni i sharing i WhatsApp, and mukene o wa i to. Amito miyo labol ma abedo ka following pi kare malac. Apenye bene i mwaka alip aryo ki apar wiye abongwen ki pyeraryo, latin awobi mo i Cuda ogoyo minne, obedo ka goyo adane. Atye neno kimako gitero i buc. Ca mukene ka in ipenye ni lamak cal-li ka onongo ocito omako awobi-ni-o, onongo omego-ni obinongo arem ma en onongo-ni? Meno bene tye i kin tam acel ma dano tamo. Tam mukene bene waco ni, Yes, lamak vidio-ni bene otimo ber pien oweko kingeyo ni awobi-ni onongo timo bal eno-ni kare ducu. Ento omego-ni kwo ba? Ka onongo dong mego-ni dong oto, onongo pwonyowa ni ngo? Ma kun watye ki kero me konyo kwo wek kwo pe orweny. Ento wamito ni wabed ka mako vidio wa i wang to. Tye mo obedo ka wot i social media i cabit en mutum eni ma litino anyira aryo gitye ka telle i kingi. Awobe bene gitye awobe adek gitye ka miyo mural gitye ka mako vidio. Ci ngat acel ocoro lawote, lawote ogoyo toke ki kom ci oto. Nong tye jami mukene ma ka in itimo i kwoni obi haunting in pi kwoni-o ducu pien ibipenye ni an dong mono konya ango? Onongo ber ajuko do onongo pe timme. Ladit mo ma a ki i Great Britain obicito i South Sudan i mwaka 2012. En obedo nongo lamak vidio ki cal ci oo ka mo munongo acut opye tye ka facing latin mo ma net ogoyo ma pe twero wa koko. Me kaka ryemo acut, en odok ka mako cal ki vidio pien mito ni enyut ki wi lobo ni can tye marac i South Sudan. Paka acut odire obino i kom latin-ni ka ocako camo latin-ni tye ka mako vidio. Latin enoni oto. Ma laco-ni odwogo cen i UK, laco-ni o-committing suicide pien action-ne me mako cal kun nongo twero konyo kwo pa latin enoni o-haunting en paka laco enoni odene kun ma en dene-ni oweko coc ma en koko i kome kekene ni en aye eneko latin-ni pien nongo etye dong ki kero me konyo latin enoni. Ka ma dong wan Acholi wao iye en eno ni kong oi to ka watamo ni onongo kare onongo ber nongo wakony pwony i kit me tic cing orweny. Man an aloko ki cwercwiny pien i cawa-ni ka in imito ot maber adada ni gitot iri kulu Ber kicito i West Nile kigamo alur nyo kigamo madi nyo lumbara ka gin gutoti. Oweko ot atura ma tye ki marina calo marina pa litino anyira me myel-li tye ka rwenye i Acholi. I caa-ni watye ka jolo pa West Nile ma kiyubo mapwot dong tye nongo ki slope ma nongo kiduro lumme madit nen leng, meno tekwaro ma megi. Ma megwa-ni dong peke pien ngat mo pe ka pwonyo litino nyo gwok bene litino dong pe ye ni kipwonygi pien gitamo ni ka gin gidongo gikwano pe gibiyubo ot lumero gibiyubo ot bati. Enoni pe ada. Mak cing latin mwaka 15, kwany me a random ma inongo tye ka wot, ci wacce ni ke yuba wi dero nyo ke tata dero. Nyo mak me layibi i cingi ci ipeny ni eni ngo? Ka pe owaco ni lagwet muyeme, ci nongo an ko. Pien gin angeyo aye ni tal ladit kigweto ki muyeme, ento pe layab dero. Oweko kite ka kwo tin bunge i Acholi pien tye jami mukene wan wacako cayone-o. I caa-ni ngat mo keken pi jo ma pud gitye ki dero, ngat mo keken donyo i dero. Ento wan wangeyo atir ni i Acholi ludony i dero aye nongo mege. En aye bene gin onongo giwegi dero. Oweko tin kiti ka in igwoko jam cam ma megi, lukwo donyo wa i dero ka kwalone. I caa-ni dero tye ka rwenyo i Acholi, dano ocako yubo store ma nongo dogolane tek pud gituro gidonyo gikwalo. Jo mukene dong ngado ni wai Acholi bene dong lapii-gi pe yo. Ento ka in ineno anywar me kwo, Acholi onongo tye iye maber mada. Pien ka in ikwalo mi kwo en, dong tye gin acel ma Acholi timo, Acholi bulo iri gwanna. Ka obulo gwanna, ci giputo cene-nio. Ka giputo cene-ni, ci gilunyi ka gikuto i dudi. Pe tye yat mo ma cangi. Ka ada in ikwalo, ibicanne paka ito. I ka mukene gitimo mapat. Onongo lweny onongo ipeko em me kwo cing maboco. Tye jami mukene ma ka waneno kit ma ber wan oti kwede, ca mukene watamo ni dongo lub ento rwenyo dano. Nen latin dako ma kikelo gang ka otedo dek, labolle ka kitedo gweno, en ber olwong dadane, dadane bino neno poko onongo kit ma Acholi tiyo kwede. Tye pat mukene ma latin nyako ma ka pud kikelo latin dako ma kikelo gang pe camo kine tye akuk kine tye obur ento in dong ikelo litino anyira ma kong gane ma akuk gweno birwenyo con acona obur birwenyo con acona. I kit me cam ma nongo pe nongo nyuto woro. Ka wun wubedo wunu macalo famili i wi tebul acel ma nongo kitingo kitoko dek kikelo woko i cuburia ni pim nyo i boil ka ma kiketo iye ci kiwaco ni dong ngat man otok mege ocam. Latin nyako ma pud kikelo paco lawor macalo dako ma gang. En obikwongo a ka tokone, obilaro en pat ma nongo yomo i ludito-ni, en aye obilaro. Ma dong gitingone ni kang ma bene ka tye ka camone, camo labongo woro. Oweko tin ka waneno i kit me cam i Acholi, tye jami mukene ma onongo kimiyo woro. Kare onongo pwonyo litino anyira ni ka in dong itye i ot, ka in itedo dek, akiba moni pa won baby kong bedo tye oweko i kin dek ma acwali onongo maro tutwal aye lakilikili pien lakilikili ka in itoko mo iweko manok ki won baby in ico ma nongo ipwonyo. Ento this time litino tye ka dongo ma pe gingeyo benefit ber pa gwoko akiba moni ki won latin pien wun wutwero cam kacel wuyengo bene ento in idok i oti ka boko lok oboko loko pi cawa madit kec cako neki kenyo aye latin nyako ma kikelo macalo dako gang ber onyut kwirine ni a gine a kong dok iti ka i kom eni kong yomcwiny me ot tiko medde kumeno ento this time yomcwiny peke yomcwiny peke. Wan macalo ludito, wan macalo lunyodo, mitte ni kipwony litino. Kipwony latin nyako ma dong ocako ngeyo kome, ocako neno kwe, kipwony wek onge kit ma en gwokke kwede ka karene oromo. Pien pe dong obiringo ki i yaco tek otime atata. Latin nyako mucako neno kwe pe ringo ki i yaco tek otime atata. Dok in macalo lanyodo ber ipwony wek onge kit me gwokke wek diki jajo ma bino atura eni pe omak latin, wek diki latin ogwok lengo me kome obed ngat ma ka odonyo i kin dano nongo bedo atera dok bedo ki yomcwiny. Ento man kipe ka timone pien wan oweko pwonyo i cing lupwonye me gang kwan ma giculogi acula. Pacen me kwo madit pa litino i cawa-ni tye i cing lupwonye, manok aye tye i cing lunyodo. Pien latin matidi mwaka aryo kicwalo cito i day care. Lanyodo gamo wa otyeno, kigamo ca 12 me odiko dok kigamo wa ca 12 me otyeno. Latin dugo muol ka kilwoko, latin camo buto nino. Kodi kubbe moni en me remo ma lanyodo kubbe ki latin-ni bedo peke. Latin dongo ma nongo value pa lanyodo pe nongo tye bup tutwal i kome pien neno ni lanyodo timo manok tutwal i kome. Latin dongo cako nongo alokaloka me kom, latin nongo pwony ki i cukul. Oweko cawa mukene wa litino anyira ma megwa ka gucito i lobo loka, latin dugo nongo pat ki kiti latin nyako Acholi mwolle kwede pien nongo onongo pwony mukene dong tamo ni enoni aye yo matir. Latin ka odugo i yweyo ena ni in itingo latin ci icito kwede i poto, ka oa i poto ci wucito wunu wudugo wunu ki cam gang wungwedo kacel wutedo kacel-li peke. Ka dong kia ki i poto ngat dong otyeko mege dong kemo kemone. Oca moni latin mwaka 15 16 waco in lanyodi ma an dong aolo kong naka acito dok ka rwene. In ibicito ka rwene kwede? Kong gang anga ma obijolo in ka onongo ni Acholi onongo gipwonyo litino? Dong ka icito i gang Okello, Okello dong gitweki wa idok cen gang ameni. In latin matidi iwoto i caa ma kuman pingo? Gang pa meni dong gin atima pe. Ento i cawa-ni in item cuko latin mo, ibimon wa ki lanyodone. Inongo latin tye ka timo gin marac, cukone ni gin ma in itye ka timone-ni rac. Latin dwogo lok bot lanyodone, lanyodo me ka bino boti ka niang ngo marac ma latin otimo, lanyodo bino ki yete i komi. Man inen ni an atye maber, ineno ni latinna tye maber, in dong icako dong kelo nyeko wek itye ka yelo latinna, irwenyo future pa latin-nu. Pien ibirwenyo gen moni ma latin ber en obuilding kun nongo a ki bot jirani, ibidugo i kwo ma latin dong tamo ni ka en etimo gin mo keken ringo ibino bote in igengo ngeye. Watye ka weko bute tye ka dong malac tutwal i kit me gwoko litino. Lunyodo mukene ka giwaco ni, in to latinni lako i dyewor ba? No, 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 an latinna pe kato wa woko. Latinna mo ma cito ka lak peke. Moni pud otimme e, nongo kwan i gudo senior mwaka mukato-ni. Kiwaco it min ba mego, awobi-ni ni pe buto i ot ba. Awobi-ni ni tye i kin agur. Mego-ni omono ki dano weng. Nino mo dong kigoyo ire cim odiko ni mego, aa, tin dong otimme o, ni ngo? Ni awobi-ni ni ni tye kwe? Ni tye i nyim Bank of Uganda, nongo kicelo kineko. En pud i mwaka mukato en. So, mego-ni ka nongo en ye ni latinni nen calo timo ada, kong dong item lubone. Onongo nyo gwok ka nongo pe oo i peko me to ma latin onongo. Pien en okwero, en tamo ni engeyo latinne loyo jo muneno latinne-o ka timo bal moni-ni, tin okelo peko. Oweko ca mukene ka in lanyodo kiwaco iri ni latinni to timo gin ma kuman ba, kong pe ikwer, ka ilwori, ka ilub kore. Acholi waco ni ito pe duny nono, nongo olo gin malyet tye i tere. Ka dong inongo ni bene tye ada, in ipwoyo. Be ka dong inongo ni tye goba, ci iwaco aa, tira ni, doki ma nino ca an atemo lubo kore ento anongo en kuba litino gicel acela. Meno tye i kin gin ma nongo ka in itimo i kwoni igweko. Tye jami mukene ma ka in itimo i kwoni macalo in lanyodo di itingo pien ni i succeeding. Diyo. Ka ka ma pud cingi pe idiyo iye, nen macalo gin atiya eno. Ci gwoko litino dugo tek. An gin ma dong this time tye ka miyo it an bura en aye lok me cim ki. Tic ki laptop tye ka miyo ira bura pien in inongo latin mwaka adek-ki, mwaka aryo tye ki cim i cinge tye ka neno katun ento oketo cim-mi cok ki wange an atye ki gen i kine ma litino nen calo o mwaka 30 40 nongo wang guto pien kit ma litino tye ka tic kwede ki cim pe tye ka minigi kero me bedo ki wang matir. Ma nyuto ni wan watwero bedo ki generation pa luto wange i Acholi o mege ma nongo gidwong ata ma dong wa ngato dong pe lawote dong wek bino dong wangeyo. Latin dong maro screen loyo gin mo keken. Man bene dok bot mon. Kare ma Nigerian movies dano ocako nenone, oloko kwo pa mon i Acholi ma dong konye bene pe. Pien gin ma i screen-ni en tamo ni enoni aye timme kumeno. Aporaboro ocito malo, kwo olokke, latin nyako ojako lok, woro mo keken pe, kirukke marac, ber kicit anamo, ber kimat tar, ber kimat kongo, odwogo fashion. Kongo ka ibilo kiryo kidek wek dwogo gikumi oyo. Mukene dong wanenogi ka pii dong obilo kome dong myel. Eh, gitye gulo kany. En dok obino Zee World kodi Indian movies. Muranga wange i ngete nongo omoro wange tye neno Zee World. Deko obiwango i nget Latin nyako nongo oliko tye ka neno Zeal. Gin ma bene pe niango lubo, ento latin nyako lubo ma ka ocako bokone, boko boko ka ma kigiko iye tin kong dok kong diyo cinge diki yabogi keny ma ka inen kiyabo mukato wai no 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 joni dok guketo dok gin-ni marac pien wamiyo karewa me bedo ka lubo gin eno-ni odugo kwowa. En kano ni en filim eno ma kineno ni nyo movies ma kineno ni kong kineno ma nongo pore ki mwaka onongo ber. Nongo ocoko wa litino weng obedo kwedgi i wi kom gitye ka neno gin ma wa i screen kicoyo ni ngat ma mwaka ne pud pe oo 18 pe onen en aye gin gitye ka nenone. Latin pwonyo gin mapat pien pacent 90 i wiye pa kwowa tye i kom kabedo murumowa. I kine tye jami mogo ma wan onenogi-ni weko wan okwo kumeno. Litino tye ka pwonyowa kwo ki Nigerian movies pien kinyuto kite ma kitwero kwalo kwede kwo. Litino tye ka pwonyowa nek ki i movies ego-ni. Inongo lanyodo bene tye ka nyero latin bene tye ka nyero gipyem dong apyema. Ka bene oo i cin moni me neki, iwinyo ka lanyodo aa eni ka an kono atyeko mere wa con ata, latin dong dingo ite ni gini kara dong otyeko con. Ci kiti ma wan watye ka keto kwede kwowa i yo me pwonyo pwonyo litino wek i anyim gubed ludito calo wan gap tye iye. Legana dong bot Acholi aye ni kong dong wayeo ni gin oballe. Pien ka in iye gin moni-o, ci dong itwero cako dong lweny iye. Ci dong wacako wunu neno dong waroco nining? I kine tye iye, ka calo lok me neno movies eni, cawane ber obed tye, karene bene ber obed tye. Ento ca latin a nongo otingo bakke o i sitting room dong bolo bakke i sitting room bedo dong i wi kom cako neno. Latin in imiyo dek i cinge mako nongo tye nongo ka royo dek wa i ot ire pien wange tye wa i screen pe keto wa cwinye ka cam. Meno dilemma ma wan watye kwede. Dano tye ka yete i dyekal me ka mako latinni iterre i ot pwongo wiye wek owiny. Okelo wun wubino kong wuwinyo kong kit jo-ni yete kwede. Ci bed ni in imego wa, imego mukene dong ca mukene ituko iloko latinni-o ma ka diko odugo omung i komi ci ber in ilwod ci iwaci oo kara nongo labal obedo an aneko latinna-o ka dong pe obedo kumeno kipyeda mukato kakare. En i cere leno en pe amito awac nyinge mego mo dano madit ma bene tye laloc ocito opoto i mar ki latin mwaka 16 mego ma ngeyo ni en kome lit latin-nu ngado wic kulu kany mego miyo two ki latin luwot latin dong waco ni jal in in itye bedo ki mego-ni mego in ingeyo ni mego-ni kome lit-ti. Latin ocito i ot yat onongo ni kome lit. Obino okute. Nya pa mego-ni acel kwano i Sacred Heart. Odwogo iyweyo latin oyaco nya pa mego-ni. Acel kwano i Unifan. Oyaco. Mego dong okelo wiye. Owaco ni mego, meno itimo i koma onongo pe lit. So, tye action mukene ma wan watye ka timone ma pe ber tutwal. Laco mukene ma nongo ka tye ka wot i dye crit ber wor ento ticce ma tiyo pyeto litino matino cawa ducu yaco kedgi kwanyo igio ma nongo wiye tek lang lang kodi tek wic moni pa ayom ma ngeyo ni piny owango ci turo raa keto i wange ka cako konyeo tamo ni nongo dong igengeo ni kodi tek wic eno acwali tye nongone ki kwede. In itye i lyek, piny leng ata, ituro nyig raa acel ci inyono ni dong ikonye. Kodi, kodi tek wic eno ni neko acholi nono. So, macalo co bene ber wadok cen ka wore ki gik pyeto litino matino. Pien gin ilworo ya, obilworo aduga i kom latinni. Latinni in ibinyomo, wai obinyomo jirani yo. Jirani-ni angagi? En aye ma in ipyedo-ni. Mukene dong piri apira, ci ka dong odwogo i komi ci dong ingang ngang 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 ikoko. Ko ange dong an dong bene pe iyubbe. Cen paco mo nino mo owaco wai Wai Fred de do dong pe giwinyo ya, owek wan oden can. Ento nino mo wayelle wanongo muduku. Gin gucul litinogi i gang kwan, giwilo motoka, wan okuro celo tyene. Lok eno irem i cwinya wa tin ni litino tye ka goyo plan pien gineno ni kijalogio, kipe ka konyogi. Tye ka goyo plan me revenge. En kodi revenge iwinyo naka nene amiyo labolle kom latin ma mego opyedo omiyo ire two latin omiyo two ki litino pa omego aryo. Labolle mukene atye miyo i kom ki dong gum marac en co ego ni be giruko wa suit ka giwoto kwede i dye gulo ni ngak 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 ento cito ka pyedo latin mwaka 14 15 ma nongo cwinye tek lang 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 ci lutwa lok dwong I kiti maber waroco wunu wek wadoku wunu ki deyowa. Lokke dwong. Pol lokke cwer cwiny keken. Ento cwer cwiny ma ka onongo wan oye, onongo watingo wamako i cingwa ci wawaco ni gin-ni eni twere. Ci wacako woto wot matir, wot me niye me kelo alokaloka enoni wek dikiwa-ni obed diki matir. Ci wuye kong an agik kany. An apwoyo tutwal. Ah, wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo Fred. Wapwoyo jami ducu. Apwoyo tutwal. Iloko lok mabeco mada. Eh, ka ng'ato dong ka ng'ato dong pe winjo mm, lakit lakit lok eni, nongo nongo dong pe winjo lok matwal. Mm. Eh, Amigo Christine, gin mo tye me gamone. Ah, gin mo mapol pe ma miyo gange. Apwoyo tutwal, apwoyo Fred. Lokke-ni omit tutwal. Eh, lok mapol pe apwonyo jami manyen, car lok manyen aye ni icito i lum ka ma poto owang iye ci ituro acel ci nongo wii dong Eh, kumeno yeah. Ci kita dong Fred dong oloko enoni Ya kit owaco kwede ni myero wan ni wacak loko style kicak pwonyo lutino maber. Lacwec bene ominiwa ominiwa twero ominiwa twero twero me lok wan waloko walubo lok pa watye calo dog lacwec lacwec loko ki botwa tye i cwinywa. So ka ki i cwinywa watye ki jami mabeco wacako pwonyo lutino kit ma naka yam kipwonyo kwede wek kilokke ki i kwo macon odony i kwo manyen kwo me bedo ki diro. Kwo me tamo tam mabeco ma ibedo ka tamone i wii ki pwonyo lutino me lwodo wi lutino ki jami mabeco keken ento pe jami moni me daa ki nyeko ki keco i kin dano-ni ci anyim bilokke ci pe abiloko madwong tutwal Caesar an amorowu amora apwonya. Apwoyo. Eh, Dr. Caesar, ka dong abino bot megogi ni Lady Grace. Ber, an apwoyo tutwal nying twon me mina kare. Apwoyo lok pa Freddy mada, en oyaro lok maber mada. An kono amito mana medo manok keken ni tye area mogo ma bene myero walok iye. En area ni ber ka dano timo kica. I kare ma wabedo i gure me roco paco, an awinyo ka Chief Justice kwayo Acholi ni kitime kica. Mono gin ma pire tek mada pien watwero timo aroca aroca ci myero wakwayi kica. Doki myero wabed ki cwiny ni watamu pi arem ma gwok nyo dano mukene tye iye. Pien ka dong watamo pi aremwa keken, pe watamo pi arem pa dano mukene, ci weko ca mukene wacako niye peko. Ki dong myero waweko leb ma me yet, leb ma gwok nyo ma gwok pe winyo maber tutwal. Amito mere miyo calo lanyut i nino 16 me dwe me abic ma en ma pud okato cabit aryo mukato keken. Awobi mo ma kilwongo ni Pat Pat Larubi nyo en bore ni Larry King pe ange ka wun wuneno en oyeto wan ma actually ma watye i tim marac mada. Man dano ma tye laco lok awinya ento kati ki kit maraco ma pe bene amito nwoyone pien yubin pe wayubo me gamo en yet eno-ni. Ento waco me pwonyo dano ni in ka itye i rwom mo pe ibedo ka yeto dano bono pe ber. Dok dwon ni eni bene wacwalo bot lugo wer. Ka in lago wer inge ni itye ki diro dok bene itye ki gum mada me pwonyo dano pien dano winyo werni ma bene twero minigi gubu. Ento ka dok iloko wer dok odoko me yeto ci dong nongo pe ber tutwal. Mono gin ma myero neno ki gwok iye ma myero wami calo pwony. Ci dong an kong bene dong aweko kumeno kong wek ami kare ki dano mukene wek ogam. Ya apwoyo tutwal daktar. Eh, Fred ocano lok mabeco tutwal ma ka onongo ni kadi ka ngato pe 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 owinyo tini ka in ingeyo ngato mo ka ma in itye iye ni ma pe owinyo gini eni ci pud iromo nyuto link moni bote ni kong ci winy kong lok moni ma kiwaco i ceng adek mukato. Man lok ma pire tek tutwal ma ma myero giti iye. Ma pud mego gi gini Lady Grace pe gu pe guloko amito medo mega kong manonok iye. An gin an amito medo ne ni alwodo lok pa Fred eni oko kore ki kore. Ci an tam ma tye ni deyo pa Acholi en ma yam giwacci deyo pa Acholi ni ocakke ki pwony ma lapwonyo ki latin teke dong latin tye mwaka angwen nyo mwaka 12 myero gicak pwonyone o ki deyo pa Acholi eni. Tedo tedo gitedo nining nyig yat mane ma gicamo nyig pot dek mane ma gicamo ginga litino anyira ma yam con eni ma pud nongo pe ocito bene ocako kwan nongo dong ngeyo jami egi ni ducu kulo tye kwene ngo tye kwene jami mogo tye mere ka lokke ento Ka wan pol jami ma wan wangeyo omoko i wiwa-ni, ocakke ma gipwonyo in jami ma in nongo itye mwaka angwen kine ka mwaka 12 mwaka ka latin mo dong ma in pe dong ipwonyo dong ma mwakane dong oo pyer 14 15 ma pe ngeyo jami eni matwal ka cwinye dong pe tye i pwonyone dong pe romo pwonyone oweko kombeddi watye i peko madit i Acholi ni Litino me mwaka angwen oo i 12 myero gicak pwonyogi kit me deyo pa Acholi, woro kit ma myero latin anyaka obed kwede, woro kit ma myero latin awobi obed kwede, tedo, lokke, yubo dero, purgi, nyig pur ki kit ma nongo kot poto kwede, all those things myero ginen ni ginyuto bot litino. Me maro bene kong. pur kong amaro keken eni ni ka ka odiko kong in ico odiko ka ci to idwo te gwana moni eni. E kit discipline egi ni ka pe wadwoko bot litinowa wabe koko lok me me roco paco pe ma pe wagine. I kare ca ma wan odongo ni in itye ki poto ni mo kadi puro pur en ma nongo gini en nongo in itye ki poto ni mo ni ma me acata ni me ngo. Kombeddi eni i kare ca ni an pe aromo bene wa tamo ne onongo ni aromo tinge ki dyewor acel ateko nyimi. Pe bino abina i wiya okulu okulu. Ento kombeddi eni ngat mo ni a mere kono ki kwene ni cito tengo nyim bene ada ni latin awobi ba mudongo mere maber i gang wone adada ni in romo a ki ki dyewor icito ka tengo nyim pa ngat mo ni. Lok eni mito wan otemo maber niya piny dong obale but deyo pa Acholi waromo dwoko ne ka wamako litino ma tye mwaka angwen mwaka 12 kit ma Acholi bedo kwede ka eno ni okato ba ci wabe tute wabe tute me dwoko kit deyo pa Acholi moni ma ma wamito ni awaco dong eni ni tute because watye dong ka rubo pien jo eni ma gitye time kit eni gin aye kombeddi dong gubedo doko lunyodo ka dong en pe romo nyuto bene en kit deyo pa Acholi ni pien en bene pe onongo nongo dong en dok odoko dong lanyodo ci dong watye i peko madit ma dong wakwanyo pe. Myero kicak pwonye o ni acel ni Acholi bedo kuman neni i kare me cwir gitimo kit eni i kare me oro gitimo kit eni i kare me oro bene ka ka dong in itye mwaka moni ni me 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 nongo ngat mo wubedo kwede ni gibedo kit eni ento kombeddi eni a gang lawur maca eni obedo ka boko dok ki ludito mogo waci yam onongo cuna gicuno cuna o mwaka acel ki nucu kadi mwaka aryo ma nongo wun pud pe wuge ento kom kare eni odiko dong ni an amiti mada ni aya do otyeno dong wutye dong kabedo kacel kabedo kacel ci joni eni lakit habit eni wan onongo ki kwene ni ka anyaka mo orwatte ki awobi tin odiko ni otyeno nyo i cabit ma bino ni dong gibedo kacel calo laco ki dako ada so wan myero wanen matut tutwal ni peko tye o mere botwa deyo pa Acholi bene tye ma wan ongeyo but responsibility me nyutone bot litino wacako nyutone bot litino en kadi ka dong lakwaru ma mine ki wone pe gingeyo gin eni myero in iride iye icak pwonyone ni tedo dek boo tedo dek ngo ki tedo nga ki ni eni jami mogo tye ma kadi ka in dong iti odi ka itimo maber kelo bene yomcwiny kita kita Fred owaco ni ka dong in koni ikano ikano gin mo mowang i i i gine i i i tukeno keca ma myero imi bot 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 gine bot ngat ma wun wubedo kwede maber ni ceng camme bene pe came maber eni eni kelo kelo mit bedo i ot nining so an awaco mere ni lok acel ma an amito waco ni in latin awobi moni ma in ia ki dyewor ni icito ka temo nyim pa ngat moni ni ingeyo ber pa nyim mak ma pur ka ada in ingeyo ber pa nyim tito ni en ma in icito ka kwalo nyim pa dano ni nyuto atir ni in ingeyo ni nyim ber so amito mini kero ni en gin moni ma tero in ka ka kwalo nyim pa ngat moni wek oter in ka purone man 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 gin an awaco mere pi tini en neno apwoyo twatwal Fred me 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 nywako tammi ki kitwa eh Lady Grace in dong iloki ka omego otweyi. Okay do. Apwoyo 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 dano weng viewers weng dano ma gitye ka nenowa. Ah, lok kit ma kit dano bedo dano ma kit dano bedo nining dano nongo kitgi cakke ki bot lunyodogi i gang dano neno kit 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 ngat moni bedo kwede gang mua pole ki wa i gang ma ia iye nyo kit ma mamani ki jo ma i gang enoni gibedo kwede en aye kit weko kite bene bedo kumeno. Me aryo kwan dano nongo lok enoni lok me kwan en ineno Fred wai latin kitero i cukul ca 12 kidwoko ca gine ca 12 me otyeno nyo latin eno bene kite ni obinongo en i ka ma en cito iye enoni. Aya gin mukene ma dok tye ka ma dano bedo iye. Man ka dong awaco ni kadi wa dano cito kunu ka neno en Nigeria movie, dano cito kunu ka neno ka camo pok, kono kicito ka camo ka gina ka neno odilo. En ka ma kwo pa dano cako bedo ki bino iye eno. So jami eno ni weng pire tek. Ka ma jami eno en aye pire tek, ka ma dano cito iye, ka ngo, but gin ma tutwalle ma loyo ducu en aye lok pa gang, gang ma dano bedo iye, ka ma kinywalo latin moni kinywalo, ngo ma otimme i gang, kite nene in iwinyo pud, en aye gin ma dano myero onen ni dano pe pwonyo gin mo but namba acel wir ma pire tek en aye gang, min min mego ki wego ki jo moni ma i gang eno-ni en aye pire tek pien lutino kit ma an angeyo kwede lutino ka dong okato mwaka abiro meno dong TV aye obipwonyo gin ma gin internet aye dong obipwonyo after seven lutino ma kin kare tegi oyot gipwonyo jami oyot so myero kinen ni pwony between up to mwaka abiro Pe ibipwonyo lutino eni dong luwote aye obipwonyo ka in dong pe ipwonyo luwote TV ko ngo kono WhatsApp kono TikTok en aye ka ma dong obicako kwano pwonyo iye ci nongo dong ka pe ipwonyo dong before en aye ka ma peko obibedo tye iye so lutino waneno ni lutino tino lutino pe tino lutino ryek arac gineno jami giwinyo jami so myero wagwokke wunu Ngo, ngo ma lutino neno, ngo ma lutino winyo, ka ma lutino cito iye, ngo ma kipwonyo lutino. Kede winyo Fred waco ni nongo yet i dyekal ento lutino nongo tye ka winyone. Ki latin me mwaka adek aryo ibiwinyo biwaco en lok ka kiwaco-ni, winyo. So eno ni an gin ma an aromo medone i kom lok pa Fred. Apwoyo. Apwoyo viewers. Mm. Mego Ruth. Comments pa dano mogo tye, pe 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 tye nyute bota kany. Comments mogo tye. Comment peke tin ba dano nen calo pud dong guwinyo loko maber tutwal lok pa Fred Okay. nen calo Ah, dano ci winyo. mego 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 Ruth oloki ci dong watweyo. Eh. Eh, ayela peke an apwoyo tutwal ba apwoyo wun weng Wapwoyo dano weng ma gitye ka nenowa bene. Fred wapwoyo lok, lokki me nino ducu tirowa wan jo mukene bene. Lokke beco tutwal. An macalo mego kokona ki nenona, alego lunyodo ma kombeddi gitye ki lutino kadi dayo nyo en lukwayo en ma gitye ni wan aye myero wapwonygi dok wan lunyodo pe ol ki pwony Kadi latinni madit calo wun eni ibino bota ma an lamamani pud atye, pud amit, pud apwonyi. Ci alego lunyodo weng ni pe guol ki pwonyo lutino, ki nyuto kita yam kwarowa ocake kwede, ki nyuto kita wan Acholi wakwo kwede. Man legana madit bot lunyodo. Lutino giwinyo lok, lutino gineno bene ngo ma kitimo, en gilubo. Ci ka wan lunyodo Pe ijur latin ci latin cito ki i yo ma mege. Wan lunyodo aye koko tye i komwa. Man kokona madit ma acwalo legana bot lunyodo weng ma tye kany, ma tye paco, ma tye kwene, gin guwiny. Dok alegogi ni nino ducu me ka neno Nigeria movie, wunen tar pa luo, wuket data Wunen tar pa lwo wek wupwony, wupwony bene lutino. Lwong latin di ka ngeti wacce, winy pwony ma gitye ka pwonyone. Winy ngo ma tekwaro pa Acholi giloko. Pe iol ki lutino, pe waolo ki lutinowa. Wan ni weng watye pud ki pwony muromo. Dok pe wabiol ka pwonyo lutino. Wan macalo lunyodo. Pwony pire tek. Kit ma Alfred waco woro. Kokona madit tye Acholi kombeddi woro pe botgi. Acholi ma mon wa ki co kit ma en waco ni en co mukene nongo otudde otang latin pa lawote me mwaka 12 wange tye ka neno ne megi kono diki nga ma wange neno. Pingo pe nyut kong woro macalo in dano madit laco ma itito latin lutokni bene tye ki lutino. In mego kit ma nongo iwaco kede ni dako mo latin me mwaka 11 in cito meno latin ma in inywalo dwek me angwen abic bene cito ka bedo kwede eno ni tal ko lakit jo mogo ma en myero cik aye onongo oti kwedgi ka latin okati ni mego ye ogene kuman pe gitwe latin gitwe en pien en aye orino lok dog latin kadi en co ma dongo en ma gicito i kom lutino anyira 13 wuket tek Fred alengo alenga paco kunu ngat mo neno atama timo atata ni tye ka cito woko ki latin pa ngat mo ka onongo twere ki pot. Wek iti i komgi. Wek co mubange en ma gimito mere balo gine. Guneno gucako konyo konyo lutino mukene. Eh? Pe ber. Acholi dong pe, acholi yang woro tutwal. Acholi dong gwoko kakagi bene. Giworo kakagi. An yang ma atye paco kuca ka anongo acito nyo acito cuk o i yo anongo lutino mogo tye ka lweny gitimo nga an atuku cim mere en tera koro aa kwede cuk ki piny ci angako ajako mere odok apwodo gin weng lweny ogik ka ityeko kwan itak kwan yo icit gang agoyo lutino ma bedo migi wa ka o gang arec ki kuca kono onongo ocito ka otimo atata apwonyo mere apwonyo ka dano weng en aye kit ma gimito lunyodo bed kumeno walego wun lunyodo ma paco ma wuwinyowa wupwony lutinowu wunyut yo matir ki lutino wek lutino gudong dongo ki woro gudong dongo ki ngec giwaco anena loyo anywala ma neno anena ni dong ka oneno anena en Nigeria dong doko mege neno ni pud bene mono ocwalo gin mo i cim latin matidi neno kite naka mine nongo yabo pac okwanyo cene odiyo tunu kore okwanyo cene latin me mwaka acel bene nen latin peya woto en bene tye ka yabone wonne dong oa ki ka lwoko ne ocung ka neno kite tye ka kwanyo cene keto odiyo kore okwanyo cene ma dong otyeko wek odwoko paci dong cen oyubeo latin matitidi neno anena myero kilok ki aloka bene ni gin en ma an atimo ni pe megi in pe ikwany cene ni pe ibedo iro cingi gin nyo kuman acel oneno kite gitimo kwede makeup wange weng dong oume weng odong tong wange ka oyabo ka neno wange weng opuyo kite mine gitimo kwede anena loyo anywala ci jami weng myero kiketo i lok lok pwonyo dano ka nene lok pe pwonyo dano dano pe cito i cukul lutino ma cito i cukul kipwonyogi ni mathematic kitimo kuman English kicoyo kiti eni nongo kipwonyo apwonya weko dano kwano dano ngeyo piny ci wamedde wunu pe waolo kit gin eni tar pa luo eni apwoyo tutwal ci atelo wa i yo maber Fred in dong idoko lapwonywa headmaster wa konywa Pwoyo. Eh, jamine beco tutwal dok dano tye ka winyone kadi pe gumiyi comment gitye ka winyone koni bene gwok nongo comment mo tye ci jo wapwoyo wunu dada pwoyo wun weng ba. Wapwoyo wapwoyo tutwal ka ngat mo tye ki comment mo acel aryo ki watwero. Mm. Yes. Um, onongo amyero amed gin acel moni. Mhm. Man dong tye macalo legana bot lunyodo ni me acel wagiko wunu ngolo kop i kom litinowa. Lok moni ma in ingolo kop i wi latin, latin-ni konye pe, kono rac calo ngo, kono obedo nining, giko. Pien ka Rubanga okelo ni alokaloka obin i kwo pa latin enoni ma te karene olokke, kibipoyo wiyo. Pien ca amiyo labol i kom lamego mo ma onongo tyeko yeto nyare. Gin ki cware weng giyeto latin ma gin aye gunywalo, ma giporo ki cet. Latin-ni rac calo cet. Ci jirani acel gire ma lamat kongo tyeko winyone, ci awobi mo obino omako cing latin-nu. I nino nyom kikelo dyang mo mucwe madit adada ni ma ene kinek. Co ma dong kineko dano tye camone, nyer en lameno otingo ringo-ni ka okayo ci owaco dyang man dong moo moo mo calo cet. Guceno in iming marac ilwongo nying cet kany pingo? Owaco kare ca meno iporo nyari ki cet-ti ko. Acholi poyo wiyo. Ki dong lok me aryo, litino pwony nyutte. Nen ka in inyutte maber, pe ipoto i peko. Ka in itye ka cito ka nongo laremi, nge kit me nyutte. Dok kono an nya Okello Patrick, kono nya Adong mini-ni, pe tiyo. Nyut ka ma gangwu tye iye, nyut ka ma pa neyo tye iye. Ci weko lok me wat kibingeyo kono wat tye onyo pe, wek pe kingukwu ma nongo tino late tutwal. Ki dong gin mukene en aye, ojebo tye ka bino madit i paci ba, pien litinowa tye ka cito, cinggi tye ka cer, gitye ka neko dano, gilingo. Jami maraco kitye ka jolone i paco. Litino ena gu ena gitye ka goyo wi dano i gangi gitye ba, kaka gitye ba. Gitye ka peyo maracone gikelo gang pien cinggi tye ka cer ka neko dano. Mukene dong pe ginino, is in record, mukene pe ginino i dyewor pien jo ma guneko-ni bino ka poyo wigi, nyutte wanggi ca ducu. Ci oweko pud anwoyo man ni in lanyodo ka kiwacci ni latinni timo gin moni marac, ke ke imak brek pi icit icak kelo wiyo ka daa mo ma nongo pe okonyo. Ci kaka acel acel gitye ki tic atiya. Tic atiya tye. Nen gure kacel, lwongo kaka kacel, onyute, obedo camo wunu karama kacel-li pire tek tutwal. Weko peko me bedo ki wat bedo pe. Weko araca mukene mutimme i kin piny kitwero kwayo kica kitimo iye kica. An lok anyig angwen eno bot Acholi ni ka inen walubo wunu lok man obikelo alokaloka. An apwoyo tutwal. Apwoyo. Ah, wapwoyo wapwoyo tutwal eh, Fred. Eh, Daktar, we ileggiwa dong me tyeko ne wa. An apwoyo tutwal, apwoyo panelists ducu. Wagu- Wakum wiwa. Rubanga wonwa ma itye i polo wa. Wabino tin i nyimi kun wakwayo kica pi jami ma ma waroco. Wakwayo kica pi aroco rocowa. Wakwayo kica bene pi lutinowa ma wigi otany. Walego dong ni miniwa gugu wek wapwonygi, miniwa gugu wek wanyutigi yo maber. Kita in imito miyo ni myero gipwony lutino. Dong walego pi roco paco wek gangwa ocung, wek acol otire. Man ducu walego i nying Wodi, Yecu Kricito. Amen. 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 Pwoyo. Pwoyo dong dano weng. Pwoyo bene. Pwoyo. Pwoyo dong. Yeah.